So, bonn apremidi tou manm medya. Nou pou bouz avek dezyenm parti sa prezantasyon, kot nou pou koz en pe lo bann lezot polisi ki pa'n ganny touse par Gouverner ek Msye Hassan, avek bann operasyonnel, bann bout operasyonnel ki mannyer pou ganny sanze dan Central Bank. So, mon pou tous premyerman lo bann peyman elektronik, akoz mon krwar nou'n war la pour dir i annan en demann by piblik pour bann mod peyman elektronik. Kekfwa akoz zot en pe per avek sa pour servi cash zot osi. E menm parey ou war bann lenstitisyon osi, bann marsan osi, zot pe sey bouz dimoun pour servi bann peyman elektronik dan plas cash. So alor ki nou'n dir, se ki i enportan ki nou fer provizyon ansanm avek bann labank komersyal, ki sa bann platform i la, i available pour bann ki pa anvi servi cash, zot annan sa mod peyman elektronik pour zot kapab servi pour kontinyen fer peyman. So, enn bann mezir ki nou'n pran, se ki sa sistenm ki Central Bank i operate, ki nou apel li Seychelles Electronic Funds Transfer System, or SEFT. Nou'n antre an diskisyon avek bann labank komersyal, kot li nou'n agree ki pri pour servi li, ki kliyan i peye pour servi sa mod peyman elektronik, i vin free of charge. Avan i ti varye, i annan labank ki ti pe sarz 20 roupi, 15 roupi. So nou'n agree pour dir, pour ed piblik pour servi sa bann mod peyman elektronik, nou'n agree pour redwir sa pri e fer li vin free of charge, napa okenn sarz pour zot servi sa fasilite peyman elektronik. Selman i enportan pour dir sa i aplik pour bann peyman ki nou fer parey. Si ou pe fer en peyman an servan internet banking oubyen mobile banking platform ou labank, ki pe al kot en lot labank komersyal, sa i servi sa SEFT. E se sa bann kalite peyman ki ganny inisye lo sa bann platform elektronik, kot ou pa ganny ditou enteraksyon avek bann lezot papye oubyen bann lezot fason manual ki nou fer dan labank. So, sa bann peyman i pou free of charge. Prezan i annan sa issue cards, card payments, ki enn bann lezot opsyon osi ki bann marsan pe fall back e piblik osi pe tant pour servi plis zot kart pour fer peyman. So, i annan sa contactless payments ki bann labank ti pe entrodwir, zot ankor dan demars, en bon pe zot, i annan ki'n konmanse, sakenn i lo son diferan faz. So, sa ki la, ki nou pe dir, nou'n agree ki sa limit pour fer peyman lo la, ki bann labank ti'n agree pour kit li 200 roupi par tranzaksyon, nou'n agree ki vin 1000 roupi. Ok? E an total, dan en lazournen, zot, piblik kapab servi sa bann kart pour fer peyman up to 2000 roupi. Ok? Be la sa staz kot nou'n arive la, bann labank i annan ki, parey mon'n dir, in konmans issue zot bann kart, so piblik konmans ganny bann kart contactless ki ou pa bezwen met dan POS, ou zis met li obor sa POS. Ok, so i annan ki'n konmans issue sa bann kart. E i annan bann POS, bann sanzman osi ki bezwen ganny fer par bann labank lo zot bann POS pour aksepte sa mod peyman prezan. So, bann labank, zot in ganny ankouraze pour bouz pli vit lo, pour rekonfigir zot bann POS, en mannyer ki letan ou annan sa kart, ou kapab annan en landrwa pour servi li dan bann diferan laboutik kot nou ale. So, sa i ava ede pour ankouraz piblik, donn sa lavenir pour zot kapab servi bann digital payments. Ok? Trwazyenmman, mezir ki nou'n pran, an diskisyon avek bann labank komersyal, se pour prepare davans pour kapab donn dimoun sa bann diferan lenstriman peyman pour fer sa bann peyman elektronik. Kart i enn, contactless cards i lot, bann POS ki marsan i bezwen pour aksepte sa bann peyman. So prepare, stoke e fer li fasil letan dimoun i vini pour kapab issue sa bann kart pli vitman. Ok? E en lot keksoz osi ki nou demann zot, se par egzanp, letan ou vin rod ou bann detay pour ou al anrezistre pour servi internet banking, mobile banking, bann keksoz koumsa. So sa bann lenformasyon, fer li dan en fason, donn li a bann dimoun ki pe vin rode dan en fason ki pli vit, en mannyer ki zot kapab konmans servi sa bann platform deswit. Ok? So sa, e menm parey pour sa SEFT ki mon fek mansyonnen osi, i osi bann labank komersyal i kapab sign up kliyan, sirtou bann ki ptipti. Ok? Bann pti labank ki napa lezot metod peyman elektronik, zot napa kekfwa internet banking, zot napa mobile banking. So i annan sa SEFT dezyenm faz ki nou'n lanse resaman, ansanm ek bann labank komersyal, kot kliyan i kapab al kot zot labank pour ganny bann credentials, zot bann detay, anrezistre pour servi sa pour fer zot bann peyman elektronik, san ki zot bezwen al kot labank komersyal. So nou pe demann bann labank komersyal, nou'n agree ki zot pou fer prosedir pour anrezistre pli vitman pour kliyan ganny akse avek sa. Sa i sirtou pour bann labank ki en pe pli ptipti, ki zot napa sa bann fasilite parey bann lezot gro labank. Ok? Lot keksoz osi ki nou'n met lanfaz lo la, se pour ouver bann kont. Par egzanp, me nou konnen pour dir pa bokou dimoun ki napa en kont Sesel, dapre study ki nou'n fer lo lenklizyon finansyel. E nou'n demann bann labank pour, par egzanp, si en dimoun i vini pour anrezistre, pour rod en kont, pour li kapab ganny akse avek sa bann peyman elektronik. Alor, fer sa prosedir pli vit la, ki sa bann dimoun i ganny akse avek zot bann kart e lezot fasilite peyman elektronik. Apre ki nou'n osi diskite avek labank, me sa ki la i en pti pe plis en mesaz ki ou kapab dir nou le pase avek bann marsan, ki nou pou repet li ankor, nou'n dir dan lepase, se ki zot pa kapab refiz bann peyman par anba. I annan ki met limit 50 roupi, i annan ki met limit 100 roupi, i against sa Visa rule, sa ki zot pe fer, sa practice. So zot bezwen aksepte. E si piblik, letan zot al dan bann laboutik, marsan i refize pour aksepte sa bann peyman, zot kapab raport avek sa bann labank komersyal ki issue sa bann POS, zot pou al lo bann POS, i annan bann detay labank, so raporte. Ok? E labank li, i ava pran son mezir neseser kont sa bann marsan. Ok? Lot keksoz osi ki nou'n diskite ek labank, se ki dan sa peryod la kot nou war pour dir dimoun pou servi plis metod elektronik pour fer peyman. Alor ki nou'n dir bann labank, an diskisyon ek bann labank, nou'n dir pour dir as en kominote, nou'n agree ki nou bann labank komersyal pou fer sir ki zot bann call center, zot bann fasilite ki, akoz piblik pa pe al dan labank sa kantite. Ok? So, i bezwen fer sir pour dir zot bann call center i available. Letan ou call, you get through, e ou ganny sa servis ki neseser. So, sa bann mezir ki bann labank komersyal in agree pour zot pou rod fason pour fer sir pour dir sa i vin pli efikas ki oparavan. Ok. Prezan mon pou tous en pe lo sa Credit Information System ki Msye Hassan ti'n aborde dan son prezantasyon. An vi ki i annan sa moratorium, sa peryod kot repeyman pou ganny deferred par 6 mwan. E i annan osi bann rescheduling of bann loans ki potansyelman pou arive. Alor, nou anvi zis reasir piblik, met en pe lanfaz lo la pour dir sa credit information, sa lenformasyon ki labank pou aporte dan sa Credit Information System, i pa pou adverse. Akoz ki'n arive la? Dan sa bann sitiasyon koumsa, bann labank in agree avek sa dimoun ki'n pran sa loan, zot in tonm dan en lagreman pou dir repeyman i pa pou arive sa mwan, me i pou ariv dan 6 mwan, or en lot lagreman zot in tonm lo la ki'n sanz en pe sa repeyman. Alor, i pa kapab raport li dan en fason negativ prezan lo sa Credit Information System. I pou bezwen raport li dapre sa lagreman ki piblik, ki bann borrowers in gannyen avek son labank. E dan sa peryod, bann labank i still bezwen konsilte sa Credit Information System avan ki zot donn en fasilite bann borrowers. En lot sanzman ki nou'n war li neseser pou fer, se pou sanz lafason ki nou resevwar, konman Central Bank i resevwar bann konplent kot piblik, ki mannyer nou pas lenformasyon avek piblik. E alor nou'n deside pou set up en sistenm kot si i annan okenn, par egzanp, konplent lo sa bann schemes ki nou'n met an plas, oubyen lenformasyon ki zot le lo sa bann schemes, COVID-19 relief measures ki nou'n met an plas, ou ki swa lo treasury bills ek bonds, e bann lezot konplent e lenformasyon ki nou le an relasyon avek bann servis ki piblik pe rode from bann labank komersyal, from biro desanz, e lezot lenstitisyon ankor, parey DBS, HFC, Credit Union. So, nou'n met an plas en fasilite kot i annan bann diferan hotlines ki ler zot pou call Central Bank, zot pou swazir bann opsyon depandan lo lenformasyon ki zot pe rode. E la i ava diriz zot kot sa bann diferan hotlines ki nou'n met an plas, ki bann zofisye Central Bank pou kapab ed zot, swa avek zot konplent, swa avek lenformasyon ki zot neseser an relasyon avek sa bann diferan opsyon. So, i annan sa kat opsyon. So, premye se si zot le lenformasyon lo sa bann relief measures, sa bann moratorium, sa bann credit lines ki nou fek koz lo la. Sa i premye opsyon ki zot kapab swazir. Dezyenm, lo treasury bills ek bonds. Trwazyenm, bann konplent zot annan kont lenstitisyon finansyel, zot bann prodwi servis, sirtou la avek bann prodwi digital payments ki nou pe ankouraze. E katriyenmman, si zot le koz avek en operater, zot kapab swazir nimero 4. An plis ki sa osi, nou'n met an plas en email, info@cbs.sc, ki manm piblik i kapab servi pou swa demann bann lenformasyon Central Bank, ouswa pou lodge zot bann konplent ki zot annan an relasyon avek sa bann diferan servis. So, sa email, piblik i kapab servi pou tou sa bann keksoz parey mon'n mete la, konplent, treasury bills, bonds, e bann general statistics ki zot bezwen toulezour. So, info@cbs.sc, si zot bezwen sa bann keksoz. Mersi. Ok, bonswar tou dimoun. Mon pou koz en pti pe lo administrasyon bann lenstriman finansyel ki gouvernman i issue ouswa ki gouvernman i garanti. Lalwa Labank Santral i fer provizyon pour ki Labank Santral i kapab administre lavant sa bann lenstriman finansyel ki gouvernman i issue ouswa ki gouvernman i garanti. E mon prezantasyon pou tous en pti pe, donn en pe plis lenformasyon lo ki mannyer sa bann prosedir i marse dan ka bann evantyalite parey COVID-19, pour fer sir ki gouvernman i kapab kontinyen ranmas son larzan, sa kantite larzan ki i bezwen pour son bann depans finansyel. Dabor, lanons pou ganny fer 3 zour davans lo sit website Labank Santral e osi lo televizyon. E bann detay lanons pou enkli dat ki pou annan treasury bills, pou enkli osi en lendikasyon lo sonm ki gouvernman i pe mazinen pour li ranmase atraver son auction, e osi issue date ki 3 zour apre dat ki auction in ganny fer. E bann form laplikasyon i, bann lenvestiser i kapab ganny li lo sit website Labank Santral. E tou soumisyon sa bann form laplikasyon merit ganny fer par email. E sa email i treasurybillsauction@cbs.sc. E sa i merit ganny fer avan 8:30 bomaten, sa zour ki pou annan auction. An term bann prosedir pour donn rezilta, apre ki bann staff in fini fer auction, rezilta pou ganny soumet avek bann lenvestiser parey labitid, vedir swa par en text message, swa par email, ouswa par en phone call, lo menm zour ki sa auction in ganny fer. E bann laplikasyon ki'n ganny aksepte, bann aplikan pou ganny enformen lo ki kantite ki zot in ganny aksepte, e ki kantite peyman ki zot merit ganny fer, ki merit ganny fer, lafason ki peyman merit ganny fer, e dernyen zour ki peyman merit ganny fer. OK? E nou pe enform bann piblik ki peyman merit ganny fer selman atraver en bank transfer akoz zot labank komersyal. I vedir ki Central Bank pou nepli aksepte peyman cash ou cheque. OK, e si i annan okenn peyman merit ganny fer by 9 er bomaten on the issue date, i vedir 3 zour apre ki sa auction in fini ganny fer, tou bann laplikasyon ki'n ganny aksepte, peyman merit ganny fer by 9 er bomaten. E si i annan en ka ki peyman pa ganny resevwar, sa lof pou ganny retire lo lalis. E pour sa rezon ki nou pe enform piblik pour fer sir ki zot fer le neseser pour fer sir ki zot peyman i ganny fer aler, par ki zot liaison avek zot bann labank komersyal. Apre ki peyman i ganny fer, pou annan en let konfirmasyon ki Labank Santral pou anvoy kot sa bann laplikan par email. Nou pou tous en pe osi lo kote sa bond PMC. Parey zot konnen, PMC ti lans en bond an Zanvye sa lannen. E sa bond i pou en valer 200 milyon roupi, 5% pour 5 an. Nou le osi enformen ki sa bond i ankor ouver e laplikasyon i kapab ganny fer par email. Zot anvoy nou zot laplikasyon par email lo sa email address fmd@cbs.sc. E tou bann laplikasyon ki ganny aksepte, zot pou ganny notifye osi par email, par en phone call ouswa par en mesaz. E nou enform piblik ki peyman pou merit ganny fer par osi en transfer kot zot labank komersyal, ki vedir ki Labank Santral pa pou aksepte okenn peyman cash or cheque pour sa PMC bond osi. Gouverner taler in nonm en pti pe on the buyback facility. Labank Santral in fer provizyon dan son lalwa pour permet ki i kapab aste okenn sa bann lenstriman finansyel ki gouvernman i issue, ouswa ki gouvernman i garanti. Dan en sitiasyon kot en lenvestiser i santi ki i bezwen ganny son larzan dan en ka kritik. E sa fasilite i pou ganny met a dispozisyon sa bann lenvestiser. E prosedir se ki zot pou bezwen ranpli en form laplikasyon ki pou ganny mete osi lo sit website Labank Santral. E apre osi pou annan en lagreman ki pou bezwen ganny sinyen par sa lenvestiser pour li donn son konfirmasyon ki i pare pour li vann sa lenstriman avek Labank Santral. E tou bann prosedir konsernan sa bann lamannman pou ganny prezante dan Lasanble Nasyonal Mardi. Bann lezot lenformasyon administrativ se ki lo kote Treasury Bills e osi lo kote bond, letan i ariv dat matirite, prosedir i reste parey, ki vedir ki letan sa lenstriman in fini, in matir, Tou peyman lentere e prensipal pou ganny peye dan kont sa lenvestiser ki'n mete lo son form letan i ti ranpli son, letan i ti fer son laplikasyon. E si i ti a voudre fer okenn sanzman konsernan son kont labank ki ti a voudre son matirite i ganny peye, i merit enform nou at least en 10 zour davans pour ki nou kapab fer le neseser dan nou sistenm. E pour plis lenformasyon, zot kapab kontakte Labank Santral lo sa nimero, lo nimero Labank Santral, e parey James in enformen, pou annan en nimero spesifik ki zot pou ganny direkte pour kapab reponn okenn kestyon konsernan Treasury Bills ou Treasury Bonds. Mersi. Bonswar tou dimoun. Mersi pour zot pasyans. Bon, mwan mon pou koz an zeneral lo bann mezir operasyonnel an vi sa sitiasyon COVID-19 ki servis banker i met an plas. Bon, bi sa bann mezir i tre senp. Premye, se pour ede pour nou sofgard lasante bann staff avek bann manm piblik e osi fer sir ki zot safety i ganny mentenir a tou pri. Nou osi le fer sir ki nou bann loperasyon i ganny fer dan en fason ki safe and an tout sekirite. Labank Santral i osi fer sir ki bann servis ki ofer, ki tonm anba son bann fonksyon prensipal, i ganny delivre e i kontinyen. E nou osi le fer sir ki sa bann fonksyon ek sa bann responsabilite Labank Santral i osi ganny delivre dan en fason ki annan mwens lenpak posib. Bon, an term servis banker, efektiv apartir ozordi le 23 Mars, nou pe sispann serten loperasyon. Bon, sa bann loperasyon, nou war bann loperasyon ki pa neseserman kritik a sa moman, e sa i lavant bann numismatic item, sa ki nou apel bann collector's item, lesanz pour bann biye ki'n fini demonetized, ki'n ganny retire an sirkilasyon, e osi lesanz pour bann kalen, exchange of coins. Par kont, bann servis ki nou pe mentenir e ki nou kontinyen ofer dan Labank Santral, i enkli cashing cheque gouvernman lo kontwar par bann endividi e osi bann departman gouvernman. Nou osi le fer konnen ki nou pe kontinyen resevwar deposit cash sorti kot bann government ministries ek departman. Lo kote withdrawal, bann departman minister pe kontinyen ganny sa servis ek Labank Santral. E osi bann departman ki depoz cheque avek Labank Santral, zot osi zot pe kontinyen ganny sa servis. An term nou ler loperasyon, sa ki konsern banking hall anba, nou pe mentenir ler loperasyon ant Lendi a Vandredi, ant 8h30 bomaten ziska midi edmi apremidi. Bann kontwar pou reste ouver. Par kont, nou pou annan mwens staff ki pou lo kontwar, e sa pou ed nou fer rotasyon bann staff e osi segregasyon bann staff pou evite ki sa lepidemi i enpakte nou loperasyon e nou staff. An term labank komersyal, zot osi zot depan lo Labank Santral pour zot servis, e nou pe mentenir servis kot nou donn zot mwayen pour retir cash kot Labank Santral e osi fer deposit bann cash ki an ekse kot zot. E sa servis i osi ofer avek Credit Union. An adisyon, nou osi pe enplimant serten mezir ki an liny avek sa ki Lotorite Lasante, Departman Lasante in kominike avek lepep Seselwa. Pour bann konsonmater, bann dimoun ki vizit nou banking hall e ki servi nou bann servis, nou annan en stasyon ki nou'n met an plas pour zot kapab servi hand sanitizer pour ler zot bezwen vin fer zot tranzaksyon, e ler zot fini fer zot tranzaksyon dan banking hall, e nou pe ankouraz zot pour servi sa bann fasilite ki nou'n met a zot dispozisyon. Zot osi pe ganny demande, pe ganny ankouraze pour fer social distancing. E sa zot bezwen fer li dan banking hall ler zot vin fer zot tranzaksyon, e nou pe ankouraz zot pour zot distans zot lekor ek kanmarad ler zot vin fer zot bann banking, ler zot dan laliny. An adisyon, Labank Santral osi pe kontinyelman mentenir bann servis, e i vedir ki nou bezwen osi ogmant kantite netwayaz, dezenfekte ki nou fer lo bann sirfas e osi bann door handles ki annan dan labank kot bann endividi i touse. Pour bann staff Labank Santral, an vi ki nou bezwen kontinyen ofer serten servis, nou war li neseser pour redwir serten servis parey mon'n eksplike, e sa pour limit kantite enteraksyon fas a fas ki nou bezwen fer. Nou osi pe ankouraz bann peyman elektronik, olye ki servi cash ek cheque kot ou bezwen vin an personn, e James in eksplik en pti pe ki bann kominikasyon ki nou pe fer ek bann labank lo sa laspe. Labank Santral li osi in enplimant en work from home laranzman kot laplipar staff pe kapab akse bann servis ek bann fonksyon ki nou bezwen pour delivre bann aktivite ki Labank Santral i donnen, e sa zot pe fer li kot zot lakour. Sa i osi en keksoz ki nou pe fer an tout sekirite. Lo kote minimiz lenpak lonterm, nou pe fer sir pour dir staff i annan rotation ki pe arive, e nou fer segregasyon bann lekip kot diferan lekip pe travay dan Labank Santral a diferan moman pour zot napa kontak avek kanmarad. An term kominikasyon, bokou fwa nou bezwen vin an personn, me nou pe osi ankouraz en kantite electronic communication. So, nou pa bezwen fer kominikasyon face to face, nou fer li par telefonn, par servi lezot mwayen elektronik. E sa i limit kantite mouvman ki staff i bezwen fer. Si neseser, nou met a dispozisyon bann staff bann lekipman parey mask ek legan, e sa zot servi selman si i annan nesesite, sirtou ler zot pe atrap bann dokiman parey larzan e cheque. Zot osi annan zot sanitizers ki personnel pour sak staff ki zot bezwen servi a sak fwa zot fini fer okenn tranzaksyon, e zot handle cheque ouswa larzan. Nou'n definitivman pouse pour fer bokou awareness, menm depi byen boner ler sa sitiasyon in konmanse, e nou kontinyen fer sa awareness pour edik nou staff e osi manm piblik ki mannyer zot kapab protez zot lekor e ki bann fason ki zot devret fer pour anpese vin a risk. E osi pour bann staff, zot bann worktops ek zot bann landrwa ki nou frekante dan building, i annan plis lentansite lo netwayaz pour dezenfekte bann landrwa ki ganny touse. Mersi. Msye Jean, pli boner ou'n koz bokou lo bann labank. Eski i annan posibilite ki bann to lentere pou sanze konpare avek sa ki bann kliyan avek zot labank respektif ti agree lo la o komansman? Definitivman, nou ekspekte war bann negosyasyon ki pou annan avek bann kliyan, ant bann kliyan ek bann labank komersyal. E parey Gouverner ti'n mansyonnen oparavan, an kad polisi moneter, bann sanzman ki'n annan, kot monetary policy rate in sanze, sorti 5 a vin 4%. Ou ekspekte war en sanzman anliny avek sa lo bann diferan fasilite ki labank i ofer zot bann kliyan. So, nou ekspekte ki pou annan serten sanzman dan sa bann to lentere, dan sa letan lensertitid, an relasyon avek osi bann diferan polisi ki'n ganny met an plas. Petet zis pour azout en pti pe lo sa ki'n dir, petet zis donn en senaryo, let's say, mon pran 400 000 roupi loan avek labank, i ti pe fer mon repey 8000 roupi, 9000 roupi tou le mwan, konmsi pour layman kapab ganny konpran deor ki zot pe really mean, konmsi, en pti senaryo, please. Nou Labank Santral pa kapab koz an term valer, lakantite value ki pou sanze. Nou kapab koz an term lentere. Lendikasyon ki nou'n donnen atraver nou polisi moneter, se en rediksyon 1% dan sa monetary policy rate. So, otomatikman, Labank Santral i ekspekte en equivalent mouvman dan to lentere ki labank pe sarz son kliyan. So, si ou annan sa abilite pour ganny en pli gran rediksyon, sa i baze lo sa negosyasyon ou pou annan avek ou labank. Me selman lo labaz, baze lo sa ki Labank Santral in dir, nou ekspekte, parey mon'n dir, lo tou loan, en rediksyon minimum 1%. Me selman an term valer pou depan sa loan ki ou'n pran at an individual level. Rekomandasyon sa oubyen lord ki zot pe donn sa bann labank? Non. I pa, nou pa ekrir en lord atraver nou monetary policy. Ou donn gidans pou dir, ler mon bouz lentere par sa valer, labank i sipoze reazir anver sa ki Labank Santral in dir zot. Baze lo konversasyon ki nou ti ganny ek zot semenn pase, nou ti donn zot sa lendikasyon pou dir, la, an term bouze lentere ki pe al ganny rekomande avek board. E zot tou labank, enkli credit union, otour latab, ti dir nou pou dir wi, tou zot loan pou bouz par sa lakantite. So nou prezan, nou pe al gete, menm si nou pa ekrir en let pou dir i devret bouz par sa kantite, nou pe al gete si labank i bouz par sa kantite ki zot in dir, baze lo sa reaksyon ki Labank Santral in fer. Me selman sa kliyan li, napa en opsyon, par egzanp, pour bann ki pe al pran loan prezan, pour zot ganny en lentere fix, pe enport si sitiasyon i sanze, si zot in agree pour pey 7%, zot toultan pey zot 7%. Kliyan napa sa opsyon? Non, i annan li. I baze lo larealite ki ou met devan ou labank. Akoz i annan de opsyon. I annan opsyon kot ou lentere i varye, baze lo kondisyon marse ek mannyer Labank Santral i pronons son lekor lo monetary policy. Apre i annan bann loan osi ki kapab lo en fixed rate. So, sa bann prodwi i annan dan bann labank komersyal, e mon krwar osi DBS osi i annan sa bann diferan fasilite. So, i depan lo sa aktivite e negosyasyon ki ou konman en kliyan ou annan ek ou labank e ki opsyon ki pli fezab dan ou sitiasyon. So, toulede opsyon lentere i la dan bann labank. Msye Jean, retourn lo digital platform, si i annan bann kliyan MCB ki santi ki annan savings accounts avek MCB. Santi paret ki zot platform Juice ti pe montre zot bann accounts as current accounts, but it's since been resolved. Petet eski i annan okenn signifikans sa, oubyen? Well, Labank Santral, nou'n war sa levennman kot ti'n arive, kot ti annan, parey ou'n dir, bann savings account ti pe montre konman current account lo Juice, laplikasyon MCB. Alor, nou'n kontakte labank pour sey gete kwa ki'n arive e ki lenplikasyon pou annan lo bann kliyan. So, labank in enform nou pour dir i ti zis en glitch lo zot sistenm, e zot pe fer le neseser pour aranz sa, e pou napa okenn lenpak lo lentere ki kliyan pou gannyen lo zot bann savings account ki zot annan avek labank. So, nou'n war sa levennman, nou'n lyez avek labank respektiv, e zot in donn nou sa lasirans, e zot in menm kominik avek piblik pour donn zot sa lasirans pour dir i ti zis en fot teknikal, e pa pou annan okenn lenpak lo zot lentere ki zot gannyen avek labank. Petet i annan en dele letan ki ou'n donn bann labank pour zot al lo kote digital, pour zot annan contactless, pour dimoun kapab fer tou keksoz online, oubyen i vag pour le moman? Well, lo kote, par egzanp, contactless, si mon pran li premye, diferan labank ti annan son diferan plan an term pour li bouz lo contactless. E bouz lo contactless, i annan de konponan ki vin avek. Sa premye konponan se pour zot kapab issue sa bann cards contactless. E dezyenm se sa POS pour kapab aksepte sa bann contactless card. So, sak labank ti annan zot diferan lapros, diferan dele letan ki zot ti'n come up avek pour zot bouz lo sa contactless payments. Alor ki nou'n fer an diskisyon ek bann labank, nou'n dir zot bezwen bouz en pti pe pli vit pour bann ki ti deza pe konmans ofer, par egzanp, bann kart ki zot in konmans issue avek zot bann kliyan ki contactless, ki ti pou pran serten dele letan, kot letan kliyan ti pou, zot kart ti pou'n expire, La zot ti pou al reganny enn ki contactless. Nou pe dir zot annou bouz sa en pti pe pli vit. Swa call bann kliyan pour fer zot vin sanz zot bann kart, e bann kliyan nou menm, piblik nou menm, nou kapab call labank pour demann zot sa bann kart. Alor ki nou'n agree, se ke zot pou fer provizyon pour annan sa bann kart, ki letan piblik i vin rode, i la, i available, e zot bouz en pti pe pli vitman lo bouz kliyan lo bann kart contactless. Aprezan, i annan sa bout POS kot pou aksepte sa bann peyman. So la, i annan bann konfigirasyon ki bann labank ti pe fer, sakenn ti lo diferan nivo. I annan bann ki menm sa semenn zot ti sipoze pare, which is good, kot nou pou war bann POS contactless pe aksepte, bann POS pe kapab aksepte sa bann peyman. Larestan, kekfwa ki zot pa ti ankor ariv lo sa staz, nou pe demann zot pour fast track sa konfigirasyon sa bann POS, ki ava annan plis outlet, plis marsan i ava kapab pe aksepte ou kart atraver pei. So, i annan bann keksoz teknikal ki bann labank i bezwen fer. Alor, sanmenm sa ki nou pa kapab dir zot by demen bomaten zot tou zot bezwen fini configure zot bann POS. Me zot bezwen gete, bouz, fer li en pti pe pli vit, me nou bezwen donn zot letan osi pour kapab fer sa bann sanzman lo zot bann sistenm osi. Konbyen labank ki'n fini al lo contactless? E parey, e osi en dezyenm kestyon, i annan bann labank ki resaman fek sanz zot bann ATM card, parey MCB, apenn 2 an, 1 an pase. Eski sa pa pou vin en depans an plis, konmsi lo sa bann lakonpannyen in fini prozekte sa? Definitivman, i vin en depans an plis, me selman i ti dan plan bann labank osi pour bouz lo sa bann kart contactless. Alor, la, sel kestyon ki nou pe demann zot, se pour fer li en pti pe pli vit. So, i pou vin en depans en pti pe pli imedyat lo zot, me selman mon krwar i pou annan en ta benefis pour kliyan, OK, ki pa bezwen ganny sa kontak avek sa POS direk, pour bann marsan osi la dan sa sitiasyon kot nou ete, e menm pour labank komersyal e piblik ki normalman ti pou al dan labank komersyal pour al tir larzan, la zot kapab servi zot kart en pti pe plis. So, i annan bokou benefis pour tou dimoun si zot pe servi sa bann contactless cards. Lekel ki absorbe sa kou? Sa bann kou, i bann marsan pour le moman ki absorb bann kou ki annan pour fer avek peyman lo kart. So, zot pey en serten poursantaz, kot sa i ganny partaze ant sa labank ki annan sa POS e sa labank ki'n issue sa kart. OK? So, se marsan ki pey sa poursantaz lo sa bann. I pa ganny pase lo piblik sa. I pa sipoze ganny pase lo piblik. Se sa marsan ki pey en kou pour li kapab ganny sa servis. Akoz souvandfwa osi, ou pou war, e la i vin pli relevan ankor, piblik, letan in ariv dan ou laboutik, par egzanp, si ou napa en POS, zot pou kit ou komisyon la, zot pou ale, akoz laplipar, en bon pe dimoun pe servi kart. Alor, i vin en reveni perdi pour sa marsan. Alor, i dan son lavantaz pour met available sa fasilite, me selman i bezwen pey en fre osi. So, i ganny en benefis, me sa benefis i annan son kou ki vin avek osi. So, me an total, i en benefis ki i pa bezwen handle cash osi. Pour handle cash i vin en problenm. Ou kapab ganny vole, and so on and so forth. So, i annan sa benefis endirekteman osi pour bann marsan, letan zot pe bouz lo sa bann peyman koumsa. Mon ti pe dir, par egzanp, konmsi sa kou, lefet ki sa labank li, i bezwen al sanz sa bann kart par lo POS, eski sa, ou mannyer ou pe dir, ou pe eksplik mwan la, sa marsan pou absorb sa kou ki lefet ki sa lakonpannyen in sanz sa bann kart, oubyen i pou pas lo? Non, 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 i pa koumsa. Sa labank li, i, as part of son biznes, son bann plan ki i ti annan pour bouz digital, in fini met sa konman son bann kou ki ti bezwen pour li kapab provide sa servis avek son bann kliyan. So, in fini pas li dan son bann biznes normal ki i fer, ki i ti'n fini prevwar i ti pou fer osi. So, me selman la i pou sorti, swa i pou fini dan 6 mwan, dan 12 mwan, whatever, diferan plan sakenn, me la i pou fer li en pti pe pli vitman. So, i bezwen absorb en pe sa bann cost pour li kapab annan sa bann servis pour donn piblik. Msye Jean, ou'n mansyonnen pour dir zot annan mezir sort of zot pou pran pour marsan ki pa les kliyan depans pli pti gin ki 50, 100 roupi. Menm si kont lalwa Visa, ki Labank Santral pou fer sa bann marsan ki aktyelman refiz kliyan pour servi an kart pour sa bann sonm? Sa bann mezir pa keksoz ki nou pe entrodwir la. I la depi lontan sa bann rules ki annan dan bann lagreman ki bann marsan i annan avek Visa. E zot pa ti sipoze, in the first place, pe pa aksepte sa bann peyman. Ki mon'n eksplike boner se benefis ki servi kart i annan pour sa marsan. OK? E i minimiz en pe son risk, parey mon'n dir, an ka bann vol, bann keksoz koumsa, increase en pe zot revenue, akoz laplipar dimoun konmela pou vin dan laboutik avek en kart, en bon pe pou napa cash e ou pou perdi reveni. Alor, bann labank komersyal i kapab pran aksyon kont sa bann marsan, e ki zot pa, kekfwa osi zot kapab pa ganny akse ek sa bann servis, me ki zot konnen zot bezwen akoz i pou increase zot revenue. So sa bann pinisyon ki kapab vin avek pa respekte sa bann lord. E sanmenm sa mon pe dir, bon, piblik i raport sa bann keksoz avek zot bann labank komersyal ki kapab pran bann aksyon neseser. E osi nou bann posibilite, bann aksyon ki nou kapab pran, i enkli met an plas bann lalwa, OK? Parey sa Visa Rule, i en keksoz ki aplikab enternasyonalman. So nou kapab enport li dan nou bann regilasyon osi, e annan bann diferan aksyon ki nou kapab pran si nou war pour dir marsan pa pe respekte sa bann gidans ki nou pe met deor la, sirtou dan sa moman kritik la kot nou annan sa pandemi COVID-19 ki Seselwa piblik i anvi akse avek zot bann digital payments pour kapab ganny akse ek zot bann prodwi ek servis esansyel. I annan en poursantaz zot gannyen de dimoun i servi kart, parski marsan deza dir mwan, si mon pey anba 100 roupi, sa benefis ki ti pe al gannyen, pa pe gannyen prezan. OK, marsan i pey en poursantaz, parey mon'n dir ou, lo sak tranzaksyon ki en kliyan i fer dan en laboutik kot en marsan, zot bezwen pey en poursantaz sa bann labank komersyal. So, lo sak purchase ki en dimoun i fer, zot ganny sarze en fee ki minimal lo sak tranzaksyon. Wi, wi. Me selman, sa fee i en poursantaz. Be it ou fer en ta pti tranzaksyon, oubyen ou fer en gro tranzaksyon ki amount to the menm kantite, poursantaz ki zot pou peye, lakantite zot pou peye in the end, i pou egzakteman menm parey. So, i napa okenn rezonnman pour dir ki lo bann pti peyman, mon ganny sarze plis, akoz i egzakteman menm parey si ou ti pou fer en sel gro peyman lo sa lamenm kantite. OK? Msye Jean, mon pa konnen si ou pou reponn sa kestyon. Zot konman regilater, i annan en kantite lakizasyon dan lepase ki zot annan ledan, zot pa morde, apre zot in les bann labank etabli en kartel. Ki zot pou dir, ki zot komanter lo la? Kartel dan ki Kot zot zwenn, par egzanp, dan lasosyasyon, zot bann banker. Zot zwenn, zot organiz zot lekor, apre they come on the kill. Ou konpran mwan? E prezan, Labank Santral, li, i reste trankil. Kekfwa, i fout zot en pti kalot lo zot soz. Slap on the wrist. Why pa come down on them? When it comes to, akoz nou bezwen gete kwa ki nou dir kartel. Parey nou ler nou fer lazisteman dan polisi moneter. Petet i annan, nou war lentere i plizoumwen parey lo serten prodwi. Piblik i tant pour dir bann labank in vin ansanm, zot in fer en kalkilasyon, dir annou set sa. Selman ler nou regard bann behavior ki labank i annan Akoz pour zot kapab set lentere, zot bezwen get sa ki Labank Santral in met ater devan zot. Apre nou get zot behaviour ler zot vin bid pour likidite ki nou ranmase toulezour. Nou pa war pour dir zot pe collude konman en kominote. Sakenn i vin avek son lentere. En keksoz ki nou war Sesel dan sistenm banker, bann labank pa anmenn linovasyon zot. Zot pa get keksoz, zot pa get zot kliyan dan diferan fason. Prezan i tant pour nou konman piblik an deor, nou tant pour krwar pour dir bann labank i vin ansanm pour set en similar price oubyen donn en similar service. Kwa ki nou devret war Sesel, se ki bann labank i vin pli proaktiv, zot anmenn linovasyon, zot get zot customer base, zot gete, be, kwa ki sa kliyan pe rode konman servis finansyel. Mon pa krwar nou otour latab, nou ganny en phone call ek nou labank ki demann nou konman en kliyan, kwa ki ou ti a kontan gannyen avek mwan konman servis pour fer ou lavi en pti pe pli meyer. Vini menm pour ganny en call sorti kot ou labank. So, i bezwen annan, sanmenm sa ki James pe dir, nou le pous bann labank pour pans diferaman. Si zot konmans fer sa, la ki nou pou konmans war diferans dan ki mannyer zot fer keksoz. Akoz ozordi ou pa al partou dan bann labank, ou pou ganny menm, preske menm kalite servis. Se anvi sa lanvironnman kot napa sa konpetisyon, tou dimoun i santi koumsa. E nou konman kliyan, nou pa pe challenge nou labank pour dir, be get mwan, mon napa letan pour vin dan labank. Ki ou kapab donn mwan pour mon kapab fer mon, ofer mwan bann servis ki ed mwan dan mon realite. So, sa bann keksoz ki nou pe sey met dan latet labank pour dir, nou bezwen pans diferaman. La nou dan sa sitiasyon, ki mannyer nou kapab fer keksoz dan en lot fason? Petet la ki nou a kapab war en diferans. E nou'n war i annan serten zot i konmans mazin dan sa direksyon. Ki mannyer zot kapab anmenn plis digital? Ki mannyer zot kapab anmenn en lot keksoz? Nou'n war sa in konmans anmenn serten keksoz. So, pti a pti nou konmans war sa lespri konmans sanze, e si a longer ditan nou war plis inovasyon, la ki nou pou konmans war diferans dan ki mannyer zot price bann keksoz, akoz bann dimoun pou kapab bouze, pour dir, be, laba mon pou ganny keksoz pli meyer, akoz semenn pase ler nou pe koz digital. Ou war bann ki pa neseserman annan digital channel, zot war zot dan difikilte. Pe dir, be, demen si nou deside dan lasemenn, petet nou challenge nou lekor en zour, nou pa ouver labank, nou gete lekel labank ki kapab survive through digital channel. Be enn, i bezwen ouver son laport akoz i deal cash. So, ou pou war lekel ki pou war li dan difikilte. So, sa i bann keksoz ki nou le pous zot, pour zot realize, pour dir zot bezwen fer keksoz diferan, e la petet nou a war en diferans dan bann diferan keksoz ki zot ofer zot kliyan. Be i depan lo nou osi pour challenge nou labank. Dan ou foresighting konman en ekonomis, eski nou pou viv dan en era kot nou pou war en phase out of paperless totally? Be sa direksyon ki nou le ale. Akoz parey la nou, Labank Santral, parey Mike in dir, nou, kominikasyon ki nou annan ek gouvernman, la dan sa lepok kot nou dir, si nou pe swiv konsey ki Minister Lasante pe donn nou, mwens kontak fizik. So, ki mannyer nou fer sa travay? Vedir keksoz, peyman gouvernman, gouvernman bezwen anvoy nou elektronikman, e nou, nou fer the same thing. So, sa, malgre sa realite ki nou annan, i annan bann eleman negativ, be i pe osi anmenn bann sanzman pozitiv, kot nou kapab pous bann azanda pour fer keksoz dan lot fason. Akoz ozordi dan building, mon pou kapab dir ou, 80, petet 98% staff pe travay dan lakour. Minimum dimoun ki dan building. So, si nou kapab fer bann keksoz ki sanz nou fason fer keksoz, keksoz al pli vit, i pou pli bon pour lekonomi. Ki ou pou dir ek lakizasyon ki mwan, mon fofile en bon pe parey ou konnen. Mon ale, mon diskite enn de landrwa. Zot dir pour dir Central Bank pa enterprising konmsi. Zot la, zot tranpe, epi zot pa anmenn bann nouvo idea, zot pa pous gouvernman dan serten direksyon ou en lot, e zot sail close to the shores. Ki ou pou dir pour sa? Petet en keksoz ki nou, Central Bank, ozordi nou realize, nou pa koz bokou lo keksoz ki nou, nou fer. Ozordi, dan sa lanvironnman ki nou ladan, lakantite lazans gouvernman e menm sekter prive ki'n apros nou pour demann nou, be ki mannyer ou pe fer sa la dan sa realite? Nek kantite keksoz ki nou fer ki lezot landrwa dan lekonomi pa fer. E annan de ler nou santi nou, nou lanmen i anmare akoz nou le bouz pli lwen, be ler nou get akote nou, dimoun i ankor en pe deryer. Prezan i retard nou dan travay ki nou kapab fer. Akoz parey work from home, nou ti met li dezan pase as part of nou business continuity, akoz konman en lenstitisyon, nou konnen pour dir toultan Labank Santral i bezwen la, akoz nou pe provide en servis esansyel dan lekonomi. Nou bezwen la. Gouvernman, I mean, lekonomi bezwen rezerv. Nou bezwen la. So, si nou pa pe kapab travay, lide ti vin, si nou pa kapab travay dan sa building, be kote nou travay? E sa ti konmanse depi 2010, sa demars. Ki ozordi, nou dan sa realite, nou napa problenm nou. Nou kapab travay nenport landrwa. Si ti napa sa problenm, mwan, aletranze, mon pe kapab travay. Nou pe kapab kominik ek kanmarad. So, i annan en kantite keksoz ki nou fer, me selman, petet piblikman, nou pa vin dir, pour dir, be Labank Santral, nou'n ariv la, nou devret bouz la. Aktyelman, lannen pase, ler nou ti pe koze lo nou bann kominikasyon, nou ti le anmenn sa lide business continuity lannen pase to the public. E selman ti annan bann lezot keksoz ki ti vini, nou pa'n ganny sans bouz ladan. Be la ozordi nou war li pour dir en realite. Ki mannyer nou kontinyen operate dan en lanvironnman kot ou lanvironnman i totalman diferan. Me selman ou bezwen kontinyen operate. So, petet nou ava pran sa realite ki ou'n met ater, e Labank Santral i expose plis bann keksoz ki i fer, e get other people pour reflesir dan sa direksyon, e ki nou kapab fer lekonomi vin pli rezilyan, pli efisyan, akoz i annan en kantite keksoz ki nou kapab montre lezot parti dan pei ki nou kapab fer sa keksoz, me selman i pran letan, ou bezwen fer sir ou plan byen e teste sa bann diferan realite pour fer sir pour dir ou pou kapab rezilyan la. Akoz la ozordi pour nou, anywhere, nou pe kapab delivre servis Central Bank san okenn problenm. Konbyen etranze ou annan ki travay Central Bank? Napa. Akoz ou napa etranze, eski ou krwar pour dir ou, konmsi ou tro konnet, pa bezwen etranze pour travay? Non, i pa en zafer, en progranm capacity building ki nou'n mete, e i pa'n fek mete. Sa in konmanse depi letan Msye Morel, premye gouverner, e nou, nou'n kontinyelman, anmezir bann diferan zenerasyon in vini, nou'n kontinyelman amelyor li ki tou staff ki antre dan Labank Santral, i annan en progranm devlopman ki nou met li lo la pour fer sir i kalib dan sa travay ki annan pour fer. So, ou toultan, toulezour bezwen aprann. Ou kapab dan biro, ou kapab al aletranze, oubyen dan bann lenstitisyon lokal. Apre nou menm, nou, bann ki annan plis leksperyans, nou ed bann ki pe monte. Sa lannen, parey zot in war, nou'n mete lo nou website, nou annan en Executive Development Program, kot i annan 29 zenn manager ki nou'n met zot dan en progranm leadership, kot nou expose zot avek bann diferan leaders dan bann diferan sekter lekonomi, nou menm, e nou'n swazir bann staff ki pli vye dan labank pour vin bann mentors, ki asiz ek sa bann staff, i gete ki mannyer zot pe progrese, lo en pwennvi teknik e lo en pwennvi personnel. Akoz bezwen mazinen, apre serten letan, i annan en zenerasyon ki pou ale, en lot zenerasyon ki pou kontinyen. So nou, nou bezwen prepar sa lot zenerasyon, ki nou pa pou la toultan nou. I annan en lot zenerasyon ki pou pran. So nou annan sa progranm ki kontinyelman devlop nou dimoun, pour dir by the time enn de ant nou i dir, be mon'n pare pour ale, the next person is ready to take over. Msye Jean, mon ti annan ankor de kestyon. Letan ou'n mansyonnen pour dir bann masin ATM pa pou sarz kliyan serten sonm larzan, kan sa pou vin efektiv e pour kantite letan i pou an fors? Kekfwa zis pour klarifye en pti gin, mon pe dir sa SEFT ki zot pa pou ganny sarze. Sa i en sistenm ki Labank Santral in met an plas, ki bann labank komersyal i servi pour fer bann peyman atraver. So, zot servi sa sistenm pour tir larzan from labank nimero 1, i pas through sa sistenm pour ariv kot labank nimero 2. So, sa bann peyman, sirtou ki ganny fer, i konekte avek zot internet banking platform, avek zot mobile banking platform, pour fer sa kapab bouz, sa larzan bouze from en labank to en lot, from kont en kliyan dan en labank to kont en kliyan dan en lot labank. So, sa ki pou free. Lo ATMs, i fer en pe lannen depi ler ki nou ti'n met an plas en regilasyon kot letan ou servi ATM, i free pour kliyan. Dan lepase, labank komersyal ti kapab sarz bann kliyan pour sa, me i fer depi 2013 ki nou'n met an plas regilasyon ki bann labank pa sarz kliyan pour servi ATM. So, i free pour servi ATM, menm si i ATM en lot labank, i pa ou labank ki ou bank avek. So, i free pour servi sa ATM. Se bann labank antre zot ki bear sa cost ki annan pour fer avek. So, sa i free. Mon ti annan en lot keksoz lo sa size contactless, la, bann kart la. Wi, wi. Parski ankor dir mwan kantite labank ki'n konmans issue. OK, pour le moman i annan MCB, Nouvobanq, e ABSA osi dan demars pour issue sa. E lezot ankor pe mazin dan sa laliny, akoz nou anvi ki tou labank i evantyelman vin avek sa bann servis pour fasilit lavi piblik. So, evantyelman nou pou war lezot osi ki pe bouz dan sa laliny. Sakenn i lo son diferan faz. Konbyen lamannman zot in anvoy kot Lasanble Mardi la pour fer fas avek sa sitiasyon? I annan kat. Trwa i tonm dan Lalwa Labank Santral. Apre enn i dan Financial Institutions Act. Epi adres, Wi, wi, parey mon ti eksplike lo komansman. Premye, i pour permet ki labank i donn loan labank komersyal plis ki 6 mwan, ki nou'n fer li vin 3 an, pour kapab ed nou ek sa credit line. Dezyenm, se pour permet ki Labank Santral i kapab fer sa buyback, parey Gina ti eksplike, pour piblik kapab ganny likidite si zot bezwen. Dezyenm, i elarzi definisyon force majeure pour enkli en emergency lasante ki ti napa avan. Apre nou fer li efektiv antye dan Lalwa Labank Santral, akoz avan i ti asosye avek zis en seksyon. Apre sa enn dernyen, i sa lamannman dan Financial Institutions Act pour permet ki Labank Santral i kapab sispann regilasyon dan en moman kritik, ki si i pe demann labank komersyal pour fer serten keksoz ki al kont sa bann regilasyon, e i pou permet Labank Santral kapab sispann sa regilasyon pour permet labank komersyal azir parey la, kot nou pe al demann zot pour fer sa, nou demann zot pour fer sa moratorium. So, i pou ed nou sispann en regilasyon lo credit provisioning.